сәл аялдап, тағзым етпей бұл алаңнан өтпеңдер. Желтоқсанда ызғырықтан тітіркеніп көкпен бел, бұл жер қалқам асқақ рух жарылысы өткен жер. Қайта оянған ұлт намысы қызыл қанға бөккен жер, ерте сейген ару қызды шаштан сүйреп тепкен жер. Жат тұмында естен танып күзге айналған көктемдер. Алаң шетін қоршап тұрған шыршаларға ала көк, жас бүлдіршін сезіміңді жанар етіп қара бөт. Сол арадан сатқындық та елестейді қара бет. Қара беттің көбі бүгін дара тұлға, дара бет. Жас бүлдіршін мұз құрсанған шыршаларға қара бөт. Заманыңның жеңісі мен жеңілісін санап өт. Ұлттың бағы жанар мекен хас тұлпары нар жоқ. Ал біреулер намысы жоқ, жігер қауқар қары жоқ. Кемсітпекші желтоқсанның жалың аяқтары деп жоқ. Кешегі сын сағатта көкірегінде жалып от. Тұрған солар аяз сорған қызыл беттің ары боп. Дәуірінің тауырына шашылмаған тары боп. Тірліктегі әрісіңнің жаңғырығы болады. Бұл табиғи жасырын заң өзгеріссіз қалады. Сол заңға сай сені бақыт не сор іздеп табады. Дүниені дүр сілкінткен жас толқынның саналы даңқын ешкім, ешкім бүркей алмас. Оны деске салады желтоқсанның бас алаңы қайсар рух алаңы.